Ababwatani b'ekiama kia Narc Kenya korwa ase ekaunti eyio nigo bagendererete koboria omo bwa Azimio One Kenya koeneki buna nkomochora bare omorai bw'ekiama ekio Martha Karua Gochia kobwatana naboigo gochia gokonya koirurukia ebandera ya Azimio One Kenya ase obochori obonene bore bosio. Koreng'ana abwatani abwo korwa ase ekaunti ya Nyamira nigo batebire buna Martha Karua nabwate obomanyi bwaisaine aigo nabwenerete gwancherwa na koba omokonyi oye Raila Amolo Odinga ase obochori obonene bore bosio. Aya nigo agocha magega y'ekomiti y'abanto batano na babere konyara korosigwa na koringoria ning'o orache koba omokonyi oye Raila Amolo Odinga Ase obochori obonene bore mosio ane nase ensemo eria ya Azimio One Kenya. Masire, Secretary General ya Narc Kenya Nyamira Branch. Nigo twaumerane abwo nabarai ase rituko ria rero na intwe koreta amaoni ya abananchi ba Nyamira County, abwo abange bancheranire ng'a eparty leader ya Narc Kenya, Omweshimiwa Honourable Martha Karua, naisaine koba Deputy President ya Azimio Coalition, Nekiagera bakora ebinto ebi bionsi, na ase eng'encho egasi yabeire yagokora, ekero abeire chiministry mbari mbari ase edepartment ya water omanyete ng'a akorete, ya judiciary, na ekero abete emi emi member of parliament for Gachugu constituency, nabo onyara goteba ng'a ebinto akorete mbirorokaine. Igo buna ofisi ore Nyamira county twabeire amang'ana abaminto bara abagocha gokwana, egasi yaye nero yagere twabekanire amo naintwe buna ecounty. Na abanto batotwe buna abanyamira county tokwana on their behalf, ng'a Martha Karua abe considered ase eposition ase tomaete ng'a okoba kwaye oo, nabo ense ekororokana ase ekoraba, na kera omonto. Inche ase amarieta nkorokwa Chasi Ombogo Nyanyuki, aspiring women rep korwa Nyamira county yaito. Nabo yarenge konyarekana goetera ase Nyamira on behalf of Nyamira togoteba ng'a buna abang'ina. Twasabire, ntobeterereti, lakini etwasabire Omweshimiwa Right Honourable Raila Odinga o consider Martha Karua our, our, our leader, our party leader ng'a abe your running mate. Karua aye oborunning mate, Kenya agekoba eria totagete. Omong'ina oyo oragwakiri nere nare capable, engaki eye togoteba ng'a togochora omorai oria oisaine okoraa. Tari esura totagete, totagete omorai oria oratorae. Naintwe buna abang'ina, naintwe tweigwe ng'a naintwe nabo tokoraa. Richiko ria Kenya, ekero bare korosia, nere noyo arenge are go contribute buna monto onde.